Dans la vie, faut accepter le mauvais, l'argent pour t'occuper de ta petite amie et tout le reste. C'est de la folie de faire ça. Comment on peut laisser quelqu'un prendre son job? Je vais encore y bosser les week-ends. Non, non, tu vas y retourner et te trouver une autre place. Mais papa, il faut que je m'entraîne et je pourrais pas le faire si je dois bosser après les cours. L'équipe a besoin de moi, le coach l'a dit. Je me fous de ce que les autres disent. C'est moi le patron, tu comprends? C'est moi le patron, personne d'autre. Et c'est uniquement ce que je dis qui compte. S'il te plaît, la papa. La question était, est-ce que tu comprends? Ouais. Quoi? Oui, monsieur. Très bien. Tu vas foncer au AEP, récupérer ton job, et si c'est trop dur pour toi de faire les deux, tu feras une croix sur le foot. Dans la vie, faut accepter le mauvais comme le bon. Oui, monsieur. Oh, Seigneur. Je peux te poser une question? Qu'est-ce que t'as à me demander? C'est à monsieur Stowicki qu'il faut poser des questions. Pourquoi tu m'as jamais aimé? T'aimer? Mais qui a dit que je dois t'aimer? Quelle loi il y a qui dit que je dois t'aimer? Tu vas rester planté là devant moi, à me poser des questions à la noix, à me parler d'histoires d'amour? Approche-toi quand je te parle. Redresse-toi, bombe le torse. Je t'ai posé une question. Quelle loi il y a qui dit que je dois t'aimer? Aucune. D'accord, alors. Tu manges à ta faim? Réponds-moi quand je te parle, tu manges à ta faim? Ouais. Aussi longtemps que tu vivras chez moi, négro, tu m'appelleras monsieur quand tu t'adresseras à moi. Oui, monsieur. Tu manges à ta faim? Oui, monsieur. T'as un toit sur la tête? Oui, monsieur. Tu as des vêtements? Oui, monsieur. Pourquoi tu crois que t'as tout ça? Grâce à toi. Ça, je sais que c'est grâce à moi. Mais pourquoi tu crois que t'as tout ça? Parce que tu m'aimes bien. Je t'aime bien. Je sors de là tous les matins. Je bosse comme une bête. Je passe mes journées avec tous ces blancs. Parce que je t'aime. T'es le pire imbécile que je connaisse. C'est mon rôle. C'est ma responsabilité. Un homme, ça doit s'occuper de sa famille. Tu vis dans ma maison. Tu te remplis le ventre avec mon pain. Tu poses tes fesses dans mon fauteuil parce que t'es mon fils. Et pas parce que je t'aime. C'est mon devoir de faire tout ça. J'ai des responsabilités envers toi. Mettons ça au clair une bonne fois pour toutes. Faut pas qu'il y ait de malentendus. J'ai pas à t'aimer. Monsieur Rand ne me donne pas ma paye chaque vendredi parce qu'il m'aime bien. Il me la donne parce qu'il me la doit. Je t'ai donné tout ce que je devais te donner. Je t'ai donné la vie. Ta mère et moi, on a mijoté ça entre nous. Et aimer ta petite gueule faisait pas partie du marché. Faut pas que tu passes ta vie à te demander si les gens t'aiment bien ou pas. Vaut mieux que tu fasses en sorte qu'ils se conduisent bien avec toi. Tu comprends ce que je te dis? Oui, monsieur. Alors tu vas dégager de ma vue et foncer chez A&P.